Camaguma nyange, camaguma bandla amahle. Namhlanje njengoba sisazi kaloku uMgqibelo usuku apho sesitize ngalo amahlebo, usuku apho sesithethe khona ngezidla umzi. Namhlanje kaloku lo Mgqibelo siphethe kwalonto kaloku idiza amahlebo. Namhlanje sibuza umbuzo othi umbona njani umuntu othakathayo. Yabona ke xa sesidiza amahlebo ke yi-higher grade ke lena, ngumba onzima lona othi xa siwugqiba sitsho kwathina sijongajongane ujonge kuteni ngathi kwawubhele lona osichazela ngokudiza amahlebo naye ngathi uyangena kule nto yobuthakathi. Ungumthakathi naye lo bhele ukuba umqaphelanga uza kujuda eli gqirha lasemabheleni. Sithi masisubscribe ke bantu abahle ukwenzela uba zingasishiyi ezi topiki njengoba siqhubeka nje sincokola, ngabikho apho uyawuze usiphose khona ucinga uba sisekho kanti nguwe lo ungazibandakanyanga nathi. Phambi koba siwagqawule siwarhuqa ke siye siqale ngento ebu-announcement. I-announcement inyana nje ekhawuleza yethi siyaqhuba isikolo njengoba sesitshile uba siqale nge-8 kaJuni. Sesiqalile ke into zokuqala eziphumayo okwakaloku nje sisebhizi zizigulo, medical conditions. Bese sibathumele ke abantwana besikolo iindidi ze-skin conditions. Asithanga ke xa sichaze skin conditions size kwezi zokuthakathwa, sisajonge nje umedical. Sizawuqhuba ke namhlanje apho siphethe khona i-respiratory conditions, apho sabe siphethe khona i-types of headaches, apho sabe siphethe into okuthiwa ngo-urinary infections, ezingxaki ezidibana nongakwazi uchama. Kaloku kuyo lena itopic sawufaka noma-STI singanyangi kanti umntu lona uthwe chu yi-STI. Zikhona ke xa sesincokola apho sizawuthi lena yona into ayifuni mayezeni, ifuna ubalekele ekliniki mntana omhle. Sithi hayi le awuzoncedakala noba ungaye ekliniki, khayizise apha kuthi singomayezeni. Sisaqhuba ke kwezi medical conditions. Next week we'll be starting ke ukungena kwezi zabantu abathakathanayo, izigulo. Sithi kuba sithetha ngezi-skin conditions sithi nasi ke i-skin conditions yasekuthakathweni sitreatwa olu hlobo. What we are going to do nezi kuthiwa ngu-medical, we are not going to say sebenzisa iyeza elithile lasekliniki. Sizawuthi ukuba lena cannot be treated ngamayeza sawuthi ye ekliniki, kanti if ikhona i-alternative kumayeza esintu will tell you ukuthi while ungekayi ekliniki nazi izinto esizisebenzisayo okanye ezazisetyenziswa ngootatomkhulu bethu noomakhulu ukunyanga zona ezi zifo. Siyaqhuba ke bantu abahle, wena uthi isikolo sikuphosile silinde sawuphinde sibuye isikolo. Phambi kokuba ndingene ke ndimene namhlanje, I think mandenze le nto kuthiwa is to pay homage. I will be paying my tribute ke to my ancestors, those who came before me, those who continue to give me strength. Ndithi ndithetha ngabo abathakathi ndiyazi uba nam ndikhuselekile, zikhona izihlolo ezindigadayo. Ndenza loo nto ke xa ndisithi kwabini ngemikhonto unonjela kulawula uhlangothi lubomvu, umanxeba ngamanxuluma, intsingizi edonda ukusuka, umagajonga ngengwe, uhlanga olweqa luphindelela, kwasabe mhlaba ugwabini waphika. Unababuyeli abangakanani ababuyela umuntu enze ngamabom na usonyakanyaka, umnyakanya owaduka yela usilinda mandwandwe, amandwandwe akhawulela amathe, umwelela kweli phesheya umweli, iwele yonke intontela, umzaca osikhombisa amangwane, usiquza abantu sakogwabini, kuse kwasala undlela, unakanaka mina ngiyasala, umandlana ngangowomntwana, ugodo lumuka namankayiya, amankaya kazwide, uzintsonge zingaphesha kothukela, umahlatshwe ebuhleni njengethole, usihlahla vimbela intontela, undaba zafika nqangi kudlungwane nombelebele, unolusingana olungakanani olungathunga undlela kasompisi amanxeba, undlela kasompisi kaguqa,
ugudukazi uyincwayo wena waphemba ngamakhanda amadoda abanye bephemba ngomlilo wena waselenge. Ndiyacamagusha kaloku when I pay tribute to those who came before me. Ndithi ezo zikrele masiqhubeke kaloku ukuba nathi sisiqokelele zisise kule ndawo, sithi noba sithetha ngabathakathi sithethe siyazi uba ikhona into esikhuselayo abathakathi. Umbuzo uthini? Umbona njani umntu ukubana lona ungumthakathi? Eyi, sizawunukana ke bantu abahle, uke nonkosikazi lo wakho naqomba lo mfazi ngathi heyi uyangena kwezinto zasebuthakathini. Kwawummelwane ke nakudala ndamkrokrela, kudala ndamazi, hayi kumamazala yena ingathi noko yena unguprincipal kwezi zinto zasekuthakatheni. Siyaqala ke bantu abahle. Unumber 1 sithi umntu othakathayo kuthiwa enye yeempawu bathanda icawe, kuthiwa bayakonza, kuthiwa bayasindiswa, bayathanda ukuba ngabantu abashumayelayo, abantu abathandazela phezulu bade bakhale. Kuthiwa yenye ke yendlela abamaska ngayo ubuthakathi le nto yenkonzo. Unumber 2 kuthiwa ke abantu abathakathayo they are very useful ukuba kulapha phakathi kwefemeli ungoyena mntu oluncedo oyihambelayo le mizi lapha phakathi kwekhaya. Ukuba kubhujiwe uzawufika kuqala, uyawufika ke enze zonke ezenziwayo, bathi bonke abafikayo nguye ohambisa umphanga, nguye okhale kakhulu, nguye othuthuzela abanye. Kuthiwa ke kule ndawo yokuba bayathanda ukhala nokuthuthuzela, kuthiwa they demonstrate into zobusympathetic, ingathi bayayiva le pain yomntu. Kuthiwa ke is one way yokudeflecta i-attention ukwenzela ukubana singaze nobe ngazanukwephi simdibanise nabo ubuthakathi. Kuthiwa ke abantu abathakathayo bayakuthanda ukuba zizihlobo, uyawusondeza kuwe kaloku umntana omhle kuba ufuna xa kuncancatha ungekho kude. Kuthiwa bayacebisa ke ukuba ye uzomlumkelele oyathakatha, uyilumkelele uzuthi uzungathi. Bayazisondeza ke abantu abathakathayo, akukhuthaze na ukuba funeka uthandaze. Umthandazo uyayinceda le nto lena, akubhekelise ukuba kaloku ungayofika kubantu abangoomayezeni. Kuthiwa bayazithanda iindaba. Uthi noba ubona kumisa imoto phanga kokwenu uzazozijikelezisa azikhangelise nebhokhwe, ngoko engazange wanebhokhwe kuba kaloku apha abhalele khona ukuba makayazi ukuba nala mandwendwe azele ntoni. Kuthiwa ke kule level yaba bethanda iindaba, omnye ude aplante nempuku yakhe apha phakathi kweli khaya, plante into yakhe emayiqhubeke ukummamelela, yazi uba uplena ntoni, wenza ntoni, lithini kanye kanye ibali lakho. Ngabantu abanjalo ke. Unumber 6 kuthiwa bayawagxeka amayeza. Amayeza yona nto ingazange yasamntu ndawo kuba kaloku le nto benzela ukuba ungathi njengoba ezisondezile ubaleke uye komayezeni ukuba kaloku uzawunukwa. Kungcono uba uhambe wena uye ecaweni, ufike uqale kakhulu, uthandaze kakhulu, kodwa nasecaweni ungade uye kwezi ezinabaprofethi unless banaye sephayana ngaphambili. Kuthiwa ke abayenzi imisebenzi yesintu. Ngunumber 7 bayayigxeka imisebenzi yesintu, abayi ukuba ikhona indawo enomsebenzi wesintu yena uzawuthatha i-left njeba umsebenzi use-right, nabantwana babo imbeleko abazenzelwa. Eyona nto yenziwayo ke kukolusa nje aba bafuna ukoluswa. Akanayo into khe kuthiwa wenza ibhekile ethile, kuthiwa ukapa umama okanye utata, loo nto kuthiwa uyabuyisa loo nto yenziwayo yesintu, kuthiwa abayenzi. Unumber 8 ke kuthiwa abaphakathi kwabantwana uzawufumanisa ubukhona lo mntwana unengxakana ethile, mhlawumbi ingxaki yoba slow nasesikolweni, ingxaki yongathandeki. Umbone ngoku umntana esemncinci esephaa ko-5, 6, 7, 8 years, umntana ebefamba noko uyafunquleka umntana, hayi lowana waphayana kuthiwa akathandeki, unesithinzane esithile, unokungakuthandeki, kukona nje into erongo ngalo mntwana. Kuthiwa kumanye amaxesha ke kulo mzi uba khona lo mntana uba nengxaki yasengqondweni, ayithi uzawugula ngengqondo okanye uzawuxhuzula, kuba kaloku into ithi kwadoneyithwa ngaye okanye
ngomnye wabantu abasetyenziswayo apha ebusuku, uhambe beyodlisa obhele, hambe ubhele athi xa ivuka avuke krwelekile kodwa kanamazipho, nale bhedi alala kuyo ayinanto zikrwela, ukrwele kuthiwa ngulaa mntana othunywayo nezinye ke izinto zalamzi wasekuthakatheni. Kuthiwa ke aba bantu bathakathayo xa siya kunumber 9, ayibikho ncam inkqubela phakathi kwekhaya lakhe lo mntu uthakathayo. Fumanise abantwana balapha oye wangathi uyabhungca uyentweni, uzawubaleka umntana ohlala kude nekhaya, athi naxa sefika achazelwe phaa kokwabo ukuba yeyi, phaa kokwenu kukho le nale nalena into ezinkwenza ukuba nawe ube kanti okwangoku usasindile. Uzawuthi ke xa uncokola uzawuva ngabantu abazawuxela uba mna ndithakathwa ngumama, mna ndithakathwa ngutata, kuba iimpawu uzibonile. Umama uthanda udadewethu kunam okanye uthanda ubrother wam kunam, mna kandimnqweneleli bomi. Ndithe xa ndiye endaweni bamnuka umama lo. Fumanise uba lona ke uthandwayo ngumama ngoyena ungenawo umkhondo kakuhle, ongenankqubela. Unumber 10 wethu ke kuthiwa imizi yabo oomathakathisi aba abathakathisa nabantwana iyathanda ukuba nobumdakana obuthile. Umzi wakhona kuthiwa nokuklinwa oku ayonto ithandwa ncaba, kwakroboka ifestire kulo nyanga kwalupheleyo. Ngoku benayo imali yoyivala le festire okanye le mpompo yayo ophukelwe yiloo ndawo yayo isagxiza amanzi nangoku. Kuthiwa unjalo kumzi othakathwa kuwo unguloo mzi umdakana ulolo hlobo. Unumber 11 ke kuthiwa abantu abathakathayo, ukuba ngumama lo uthakathayo, utata lapha sisithunzele sithile ezingekaliboni ilanga, noba lide laphuma or lisatshonile okanye kwenzeka ntoni apha kweli khaya okanye apha kuye umama, nguye utata lapha. Le ndoda seyikhona nje incuma incumele neempukane ezi zigqithayo. Unumber 12 kuthiwa ke phakathi kwendawo enamagqwirha, ukuba yiloo ngingqi enaloo magqwirha, kuthiwa abantwana baloo ndawo baba nengxaki yokubana babe ngoongantweni bamanxila abangaphangeliyo kuloo area. Kuthiwa hayi, kulena yethu i-area apha koo-72, yabona ke Mdantsane i-area bayibiza ngokonamba apha thina koo-36, ukubana ke useziphunzana bawuthi apha kwezi strato Momoti, apha koosiya, apha kompuntshe bayibize ke abantu bendawo indawo yabo. Kuthiwe kulena yethu indawo sineenkalamzinzi, singoongantweni thina. Kuthiwe futhi kwakuyo loo ndawo number 13 ukubana kuthakathwa mama, amadoda awabikho kuloo ndawo, kuhlala bona abomama. Andikayiva ke ukuba kuthiwe oomama baphelile kule area kushiyeke ootata, but that does not mean ootata abathakathi. Ndiyabona uba ikakhulu oomama aba ngabona bastrongo nabawadudulayo la madoda, bawakhawulezisela amadoda uba ze kushiyeke bona. Here's one thing ke to note ke bantwana bahle, amagqwirha la are members of society, ba-evolve with society. Ngoku umntu othakathayo ezi mpawu zisenoba kanti yena azimchaphazelanga, because omnye isam doctor othile, isamnesi othile, isamloya othile akathakathi ndiyeke, uhlala in some suburb. Amagqwirha akhoyo kuthiwa ngabantwana bo-1990, kuthiwa ngabantwana bo-2000, kuthiwa abathakathi ezikolweni babuya ebusuku besaqhuba ezo mfene zabo. Ayisezimfene ke ezi zoonina babo, umntu unemfene yakhe, bakuthiwa ba-advansile aba bantwana. Uzawuthi ke wena xa ujonga ezi mpawu, there will be none of the above, kuba kaloku la magqwirha akhoyo anee-computers, abetha nge-iPad. La magqwirha ayabhida. Ndizama uthi ke mntana omhle, khawuphume ke nawe mbutikisha, mbujonga le mitsi uthi iyangena le. Ukuba uqonda ikhonto ongayiqondi, ufuna ubona ubumdaka ungena apha endlini yalo mzi ulaqalaqaze, bathi noba bayabuya babuza wena uziphethele loo nto yakho uyathikisha kumdaka. Heyi, kamagqwirha, ningathi ke xa nize apha ekhaya nifike kumdaka nindikrokrele. Hayi bantu abahle, hayi
umdaka nje basekuxelegwini mnandi kanti xoleleni bantu abahle nam andizukrokrela nganto xa ndibona heyi masingakrokrelani kaloku thina sikule nto sonke singomayezeli. Amagqirha masiwajongele phaa kude singakrokrelani okwa kaloku nje sithi masiwayeke amagqirha aqhubeke uzithakathela ukuba kaloku nabo benza loo wabo umsebenzi. Bazawuthi xa bengawenzi lo msebenzi wabo wasekuthakatheni akazutya ubhele, kuba kaloku mna ndixhomekeke ukuba uthakatha uzokwazi ubalekela apha ekhaya uthi bandigqibile mntanebhele, sihlanganise ke ukwenzela ukubana uhambe noko uncoma ukuba bandizamile kwaBhele. Sithi okwa kaloku nje masiwakhuthaze loo magqirha aqhubeke uthakatha, anikele ebantwaneni. Wena gqirha ndini xa uqomba uyadina, unike lo mntana ukwenzela uba ingami le vangeli, mayihambe le vangeli iye phambili. Sithi makube chosi ke magqirha kubele, sicamagusha nakuni magqirha.